tayo. Managayat ken managparabor nga Diyos, amami nga nainlangitan. Iti dayto nga kanito apo, isu iti tiyempo, iti panaka iburay-buray, dagiti sasaom. Dawatek ken ka apo Diyos, iti panangidalan, iti Santo Espiritu, iti dayto nga anak mo. Nga sapay ka di apo Diyos, tas kaduanak, iti panakailawlawag, wenno panakaiburay-buray, dagiti sasaom. Dawatek iti Santo Espiritu apo Diyos, nga tulungan nak. Awan apo Diyos, ti mabalinak, na awan ka, nga makikakaadda kanyak. Daytoy apo Diyos, iti pakidawat ko, gaputinagan na po mga Jesus. Amen. Idi teenager kakabsat, habang nga jay kulihiyo, ti duwa nga manong ko, siyak iti naatasan nga agaywan kadagiti kalding me, hanga kalkalding at manulaang kalkalding ka ado. Iso nga siyak iti na dutukan nga agaywan iti kalding me lima lang kindi. Ket sakbay nga apanak agiskwela, makaring ti bigat apanak agipastoran ta asadag kami lang ti taltalon. Ito man sumangpet nga pan naggapo iskwelaan, siyak manan iti mapan mangyapon. Ket napagkumpirar ko iti kababalin, iti maysa nga kalding ken iti maysa nga karnero. Iti kalding kakabsat itaray-tarayan nak. Det tantula kabalbalain nga pangbirbiriw ka, kamkamarin, sirsirok ti babalay. Adya iti trabaho, iti teenager ora dagar araw man, agpaspastulak pa lang kalding. Nagtudaw wino agbagyo, siyak manan iti apan agpukan iti damurtis, ipil, takay kahit kung nga talaga nga trabaho dagiti trabaho iti lalaki. Ket haan nga iti kalding ti nakpakisaritaan kada kayo kakabsat, no diket iti karniro. Iti daytoy nga agsapa kakabsat, iti nakpakisaritaan kada kayo, ket isu iti kababalin iti maysa nga karniro. Sa anak pa'y nakakita iti karniro kakabsat. Ngem bayat iti panaggadadal ko kadagiti sasao ni Apo Diyos. Masarakam iti karniro, tibiyag iti karniro, iti daytoy nga sasao ni Apo Diyos. Ada jay Jeremiah, ada jay Matthew, ada jay Juan, ada amin iti kababalin, iti maysa nga karniro, iti daytoy nga libro kakabsat. Ti maysa nga karniro ket nasengpet. Nakadipindilaeng iti agpaspastor kinkwana. Haan nga talapapapanan na. No diket idumdumog na laeng ti magmagna no sadino ti pangiturungan iti agpaspastor kinkwana. Daytoy nga pangarig kakabsat, ket maiyarig nga datayo ket maysa nga karniro. Ti karniro kakabsat ket nakadipindilaeng iti agpaspastor. No adaman iti karniro nga maiyaw-awan, aramaten na iti baston na, wenno ti baston. Nga pangakay naman dayta nga karniro tapno maitipon manen kadagiti saan nga umadadayo nga karniro. Ket daytoy nga karniro kakabsat ket adaan iti kababalin nga nasengpet. Kababalin nga haan nga umadadayo. Kababalin nga napakumbaba. Ken natulnog nga makikadkadwa iti pastor na. Adda ti talo nga aspito nga inak pakisaritaan kada kayo iti daytoy nga agsapa. Umuna isu ti pamati iti maysa, I'm very sorry na nalipatan kayo mo tanggay mga binati nga Happy Mother's Day pa. Nalipatan ko nan sorry. Ti pamati iti maysa nga ina nga addaan panagtalek kina Apo Diyos. No ni Jesus,
Ket ibilbilang mo nga iso iti kaimbagan nga pastor mo. Wino pastor iti biyag mo. Isulaan nga rod iti pagtalkam. Tani Jesus iti mangidalan kinka, mangidalan kanyak, ken ti mangidalan iti tumunggalmay sa kadatayo. Iti dayti nga biyag. Maadan nga rod iti tumunggalmay sa kadatayo iti nauneg nga panagtalek ken ni Apo Jesus. Uray anyaman nga pasamak iti biyag tayo. Kasi maranranasan tayo iti persecution, uyaw, adu dita, at tukaman nga mapadpadasan tayo kakabsat. Ngem iti maysa nga ina nga addaan ni Kristo iti biyag na. Uray kat nuntupay, saan nga mapukaw, saan nga umadayo, iti kular ko nakuma, han nga umadayo, nudikit, iti ina nga addaan, panagtalek, naayat nga agserbi kini Apo Diyos. Uray anya ti dumting ti biyag na, adat ito lata nga agserserbi. Kasta iti kababalin, iti maysa nga ina, kakabsat. Nagasat tayo kakabsat, talagbalin tayo nga ina. Ti ina, ket maysa nga nalawa iti sakupen na. Ura, datoy tayo adayo kakabsat, ti panunot tayo, siguro 1/4, di panunot tayo, adajay pamilya tayo. Bigat malam, adalatta. Idi babasit pa lagi anak ko akit. Morning, lunch, breakfast, lunch, dinner, tumatawag at lagi anak ko ingana da adajay da kolisyo. Isu tinaggasto ak data phone card nga awan pay mo di FBID. Isu nga kasjay Apo iti kababalin iti maysa nga ina. Haantay kuma nga mauma nga agserbi kina Apo Dios. Nagsayaat kakabsat agserbi kina Apo Dios. Kitaan niyo nagpipintas kayo. Nagpipintas tayo. Di ba? Kat itpaay tayo nga road. Iti panagtalek. Tayo kini Apo Jesus. Nga kuna iti maysa nga kanta, tila talek ken ti panagtulnog isulaing ti dalan amapan ken Jesus. Panagtalek ken panagtulnog isu iti dalan nga mapan ken ni Apo Jesus. Nagsaya at kakabsat. Tadadagiti himno tayo nga isu nga mangtignay kadagiti puspuso tayo tapno agtultuloy tayo laeng nga agserbi kina Apo Dios. Haan nga masapol nga sumardeng iti maysa nga ina nga agserserbi kina Apo Dios. Nalapit nga daytoy panagtulnog ket maysa nga karigatan nga parti iti maysa nga ina nga agserbi kina Apo Dios. Ngem bayat iti panangidalan ti Espiritu Santo kakabsat, mabalinan tayo. Ta agserbi no man pay marigregatan tayo dagiti trabaho tayo. Siguro idirabi adalang 2 hours nga turog ko. Kuna kina Apo Dios, no hala nga importante Apo daytoy aramidat parakin ka. Kuna ket iturog ko ngem babaan Apo Dios ta ay ayatan ka. Kaya't ka nga pagserbyan, aramidat daytoy in atang mo kanyak Apo nga trabaho iti panangayab mo kanyak Apo nga agi warwaragawag kadagiti saom. Ni Apo Dios ammuna dagiti kasapulan tayo kakabsat. Ammuna dagiti rik-rik naan tayo. Ti maysa nga ina maysa nga kadakkelan nga responsibilidad nga
Uray pa'y nasa pinakamadilim, pinakamalungkot, at pinakamalalim na pagkahulog. Kayang-kaya kang abutin ng pag-ibig ng Diyos. Umasadag tayo laang kini Jesus. Saan tayo nga agbuteng? Kakabsat. Itid mo nga si pupudno, itibiyag mo. Aramidan tayo, daytoy agtulnog. No addan ni Jesus kada tayo. No itid mo nga si pupudno, dayta nga biyag mo kini Jesus nga isukit na ilansa natay kalpasan ti talong aldaw nagungar para kada tayo. Nagbaligi ni Jesus. Ket datayo inayaywanan na manipod. Nawayawayaan tayo manipod basol kakabsat. No agtulnog ka ken Jesus, awaten awanen kin ka. Iti agpaspasyan. No di kat once nga adakin ka ni Apo Jesus, ada kanyamon ijay panagtulnog. Uray ko mano no ada kanyamon ni Jesus kabsat awanen kin ka iti aji ngay ununa umlatan ni Apo Jesus iti biyag mo. Imbis nga oray obserbaran nyo ta bibiyag yung kakabsat. No aldaw ti Domingo, pampanunutom latan, aji panagkwer mo, panangidalan mo iti praise and worship. Isu nga, pampanunutom latan ti panagkantam ti choir. Saan mo kayat nga ni Apo Jesus ket malidayan. Kayat mo nga ni Apo Diyos, ni Apo Jesus, ket naragsaklat ta. Ni Apo Diyos iti maidaydayaw, iti tumunggal maysa, kada tayo kakabsat. Tano agtulnog ka ken Jesus, saan mo nga mapanunot nga ni Apo Diyos, haan mo nga mapanunot ti talag-talatan, no di kat pampanunutom latan atay panaki mo ditoy. Kat itudtay mo't kumangarod, kakabsat, di panawon, nga panagtulnog. Maysal nga oras laang sa ti serbisyo tayo ditoy, depende no, kasalo ka atidog ti sermon. Kat ipae tayo kuma, kakabsat, iti tsimpo tayo, agtulnog tayo kuma, nga agdengeg, iti sasaon ni Apo Diyos, haan nga ajay, 30 minutes pa lang, 15 minutes pa lang, ay kitaan tayo dati cellphone tayo. Hindi nagsermon ni Ate Rebe, permit ibabain ko da kayo ta tunggal ko gamin, chik apok latanod dati message ni Madam. So, diyan mo napuutan nga na ko gayam, na ngayon ko na i-silent. Manariman sermon ni Ate Rebe, tut, ibabain ko apo, siyak mo nagsermon tayo, kaskas to yan. Nga kasjay kakabsat, no di kat agbalin tayo kumanga, natulnog, kini Apo Jesus. Tani Apo Jesus, kayat na tayo, nga agbalin, nga kaskin kwa na. Numantay ko na tayo, hanak mong Diyos, hanak nga kwa, sa baliak, ngam, no ipaay tayo, itibibiyag tayo, kini Apo Diyos kakabsat, mabalinan tayo. Nga aramiden, dagiti papaaramid na Apo Jesus kada tayo. Iti makitalo, kat isujay pamati, ti maysa nga ina, nga daan na uneg, nga panakirelasyon kini Apo Diyos. Ti ina nga daan na uneg, nga panakirelasyon na kini Apo Diyos, isudajay addakin kwa na, iti panakabalin, kababalin gaya, kababalin nga, managkarkararag. Saan lang nga dagiti members ti post-team ti agkarkararag. No di kat tumunggal may sagata tayo kakabsat. Adadajay kababalin nga managkarkararag. Ken adamot
Ken hala nga kararag no diket adalan tayo ti sasao ni Apo Dios nga Facebook dita. Ta ti Facebook no maminsan mangiyaw awan. Adu ti maksutan. May sa akon. Maksutan ti lotwag. Ket iti maysa nga ina. No inawat nan ni Jesus akas manubot na ken mangisarakan na. Saan tayo nga maawatan iti kaipapanan iti panakaisalakan. No awan pay kada tayo ni Jesus. Ngem no inawat mon ni Jesus akas manubot ken mangisalakan mo. Matarusam kakabsat no anya iti kaipapanan iti tibiyag nga agnanayo wenno panakaisalakan. Mabalbaliwan tayo manipod physical to spiritual nga panagbiag. Ket makipagnatayo ken Jesus babaen iti pamati tayo ken ti panarabay ti Espiritu Santo. Tibiyag nga agnanayon ket paralaeng kadagiti namati. Ken imawat ken Jesus. Agtulnog kadagiti sasauna. Ken agtulnog ken ibiyag na iti sasao wenno iti ebanghelyo. Uray kasat no kadagsen iti problema no addakin ka ni Jesus. Nalakalaeng kakabsat. Awan iti makaartap. No addankin ka ni Apo Jesus. Awan iti makarabsot kada tayo. Kas kunana ti ebanghelyo nga no addan kada tayo ni Apo Jesus. Awan ti sabali nga makarabsot kada tayo no adda ni Apo Jesus nga kankanayon nga makikakaadda kada tayo. Isu nga masapol kakabsat nga adalan tayo iti sasao ni Apo Jesus. Hanlaan nga dagiti speaking na inyat ti agadal masapol tumunggal may sa kada tayo ikan tayo iti tiyempo iti panagadal iti sasao ni Apo Dios. Ta iso iti mangidalan mangigiya iti biag tayo nga nasayaat. Hangko ibaga nga siya ket perfectuak. Adupay mo dagiti dapat ko nga balbaliwan ti biag ko. Ngem ikarkararag ko kina Apo Dios nga mabalbaliwan ak kakabsat. Agtalini ad tayo nga road kadagiti pamati tayo. Numan pay adu dagiti uyaw persecution. Hantayo nga maupay nga agserbi. Hantayo umad-adayo. Makita da man ter aramidam mo saan. It's okay. Ni Apo Diyos ti pagsirsirbiyan tayo kakabsat. Idi 2017, 16, nariknak ti biag ko nga ada idi ti kaslangay panagsuker ko. Hanang agat atin iti speaking ano ba yan? Clinic namin. Ket iti madanon December 17 ay 2017 nagkarkararagak. Kunak Apo pakawalan nak. Inayaban nak nga kasmaysa nga agi waragawag ti sasaom. Ket apay nga ingatan tahanak mo nga mapanjay speaking clinic min. Lalo ak nga makonsensya no damang saludsod kanya nga apay nga si tata di kamot na agsersermunan. Ket hangko mo ti isungbat ko. Isu nga nagpanpanunutak kakabsat. Nga kasapulan nga agtulnogak. Kasapulan nga ipaay ko itibiyag ko. Sa isu nga road nga inayabanak ni Apo Dios. Numan pay adu dagiti pagkurangak. May saak nga kunada nga fighter.
Ngem, ni Apo Diyos nagsayaat, ta inayaban na, ket nagtulnugak mat. Ngem, iti madanon 16-17, nga taon, 2016-17, kaslaak nagsukir. Isu nga nagkarkararagak, nga Apo, no anyaman daytoy nga rikna, kunak, ikatem, tulungan nak, nga umasedeg, iti grupo, kadagiti kakabsat mo, nga agiwarawaragawag, kadagiti sasaom. Numan pa'y managdakasak Apo ko nak, agyaman ak unay, ta inayaban nak, nga maysa, kadagiti agiwarawaragawag, kadagiti sasaom. Isu nga 2018, impangakok kini Apo nga, Apo, manipod tata ko nak, agatina kon iti Lee Speaking Clinic. Ada di time nga medyo maupayak ta, ne, manmano kami ngagat atin. Ne, napananangay lagi tayo padakon. Kunak, ngem, kunak, hanak Apo nga sumardang uray do, duwa kami kina Sister Rebelina, nga agatin, kunak, agatinak lata, ta maadal ko lata, di maadal ko. Kunak, kiso nga idi nagayab ni Pastor, nga amin nga Lee Speaking kat, agatin iti clinic ay agyaman ak Apo. Tadya na anos nga pastor ket nagayab. Kuna kakabsa. Isu nga agyaman ak kina Apo Dios. Ta daytoy nga 2019 daytoyen Apo ti may kadwa nga sermon ko. Ni Apo Dios ti may daydayaw kunak ta uray pay naloko ak. Kunak ket kanak ti pagkakataon ko nga mangiwarwaragawag kadagiti sasaom. Hanak agperperma. Ang kukayat ko nakta pambarko tay alaga nga bakit ngem ni Apo Dios ket uray pay gayam hammo nga kayat kakabsat. Yun ni Apo Dios ket nagtrabaho. Uray tumaray ka, uray hammo kayat. No inayaban na ka ni Apo Dios nga agserbikin ko na. Awan ti mabalinam hang ka makakadkad. Ket daytoy kakabsat iti kapintasan nga tsimpo. Ada tayon kadagiti maududing al-aldaw. Ket daytoy iti kapintasan nga panangipa ay tayo. Iti biag tayo ken ni Apo Dios. Dani Apo Dios. Inpaay na ti anak na. Akas may bugbugtong nga anak na. Kada tayo nga isuna, ket inpaay na, itibiyag na, tapno datayo, ket madaan, itibiyag nga agnanayon, kakabsat. Iturong na tayo, kadagiti ubog, ti danom, tibiyag nga isu ni Jesus, ket natay, na ilan sa kalpasan, talong aldaw, nagungar kakabsat, nagbaligi ni Jesus, gapu kadatayong. Nagungar malipod patay. Awan iti makaaramid, iti daytoy nga inaramid ni Jesus, kakabsat. Nilaang Jesus, iti nakaaramid. Kunana jay John 10:11, the good shepherd lay down his life for the sheep. Imbag nga pastor, impaay na tibiyag na, kadagiti karniro, datayo kakabsat iti karniro, nga inayaban, nga iaywanan ni Jesus. Ket garod kakabsat, numaysa tayo, kadagiti karniro ni Apo Jesus. Mamati tayo nga rod, kadagiti sasauna. Mamati tayo iti busis, nga mangidaldalan kada tayo. Numan pa'y hantayo, nga makita ni Apo Jesus. Adda dagiti sasauna kakabsat, nga isu nga mangtartarabay, isu nga mangidaldalan kada tayo. Tibiyag nga nasayaat. Kunana ni Jesus, mamati ka, ket sumurot ka kanyak. Tinagan ni Ama, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.